Itu berapa nih? Kan ada 2D, ntar ada soalnya 2C. Tanya dulu ya. Tidak melewatkan penawaran spesial ini. Atas perhatiannya, kami ucapkan terima kasih. Siap mau terbang guys, Kartu petunjuk informasi keselamatan terdapat di dalam kantung kursi di depan Orang Anda. munggah. Kami mohon Anda membacanya dengan seksama sebelum pesawat tinggal Munggah landas. Mar. Bila Anda membutuhkan bantuan, silakan menghubungi salah satu awak kabin. Terima kasih atas perhatian Anda dan selamat menikmati penerbangan ini. The safety information card of this aircraft is available in your seat. Nanti menggok barang itu lah. Biar ramah. Motor mah bener orang munggah-munggah. Numpak bis. Kenceng banget sih. Enggak turun nih. Wah, munggah. Munggah. Munggah nih. Dan naik. Biar rasanya munggah. Los. Lah. Tetap berada buat. Kita. Ngawang ngisor kayak singunan ya. Ngawang ngisarnya ya singunan ya. Iya. Laut Jakarta. Kan? Iya. Udah turun aku. Mau foto bos? Pesawatnya mau turun guys. Nah awannya ya nabrak kena awan, apa ada goncangan kena awan putih nih, putih oh di atas langit. Nah udah kelihatan. Astagfirullah. Ledek-ledek. Rada deg-degan juga ya. Gimana? Rasanya kayak giut-giut ngono ku ya. Sudah ada numpak pesawat. Lah kok rada peteng ngono, Mas? Untuk mendung no. Nah, udah kelihatan tuh daratannya. Wah, agak mendung nih. Ini udan kelihatan nih.
pesawatnya mau turun ke kota Jambi di Bandara Sultan Toha. Ya, banyak kan hutan-hutan ya. Jambi itu hutan. Kita mau turun. Waduh, rasanya piye rada piye ngono ya? Ser. Mau turun nih. Kira-kira pirang menit? Lah iki sami idun iki. Lah bandarane ora ketok ya, Mas? Hah? Rasanya piye? Rasanya ser. Masih ngantuk. Mau turun, guys. Nih. Wah, ini sudah mau turun di pesawatnya nih. Udah kelihatan bangunnya. Nanti kita coba merasakan pas turunnya itu ada sedikit lembut atau bergoncang. Nah. Wah, udah turun nih. Wah, kenceng banget turunnya. Oh, turun. Turunnya gimana rasanya? Tuh. Aduh, astagfirullah. Astagfirullah. Wah, itu bandaranya udah kelihatan. Bandaranya udah kelihatan, guys. Bandaranya. Oke. Sip. Jambi.